Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara Ustaz on yurama. Lan mari ɗo landan ko mi lando on. Si tawi debbo forsama o jombama nokkuure, hara ko jomba ɗon, o yiɗa, o andini fof o yiɗa ko jomba ɗon. O forsama non haa o yehi ka dewgal ɗon. Jooni non gila o yehi ka dewgal ɗon, kanko e moodi makko, mo salani moodi makko. Mo salani moodi makko. Jooni, ko mi faalaa landaade ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon. Jiwo on kadi tortike hoore mum, ko honɗum duwaa jooni. Kono maɓɓen fof no jeejude mo, yo muñño, yo muñño. Kanko o wi'i o ronki. Ɗum ko anndugol ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atammani al-akmalani ala sayyidil anami nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on hawrindi en e sawaba. Haray on ɓaawo nde mi yettude Allah subhanahu wa ta'ala, mi du'ano Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, mi hiwrike on hiwrangol Islam, haray on hiwritaama. Haray mi landike onon kasi ɗon e jam, Allah taw ɗum. Haray landal mon labangal, barakallahu fikum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray julɓe ɓen no haani faamude diina maɓɓe kan, ɓe eseya gollitirgol yewo ko Allah subhanahu wa ta'ala arsiki ɓe. Haray forsugol ɓiɗɗo mum suddiiɗo, ɓiɗɗo mum jiwo, okkitira mo ka o faalaaka, ɗum no harmi ka Lislaam. Wa kadhalika forsugol kadi suka muɗum okka mo jiwo mo o faalaaka, ɗum no harmi ka Lislaam. Parce que objectif Lislaam o, mooɓindirgol hakkunde gorko on e debbo on, ko e hoore giggol e yurmeende e acceptation e koteeji ɗin ɗiɗi kala non. Tawata consentement on ko réciproque. En faami, goɗɗo haanaa forsude, goɗɗo haanaa forseede. Haray sellataa ka Lislaam jiwo o forseede ka o faalaaka, mo o faalaaka o okkitiree ka makko. Yahrumu ala waliyil mar'a, no harmani e dow baaba jiwo on, an yujbiraha ala zawaji biman la targhabu bihi wala tarda. No harmani baabaajo on, no harmani okkitirooɓe jiwo on, nde ɓe okkitirta mo gorko mo tawata o yiɗaa, ɓe forsa mo, ɓe okkitira mo hara o yiɗaa, o faalaaka dewgal hakkunde maɓɓe. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "La tunkahul bikru hatta tusta'dhana." Jiwo okkitirtaake haa o landee, est-ce que himo yiɗi? Naa mooɓugol tun wa haɓɓere ƴetta ɗum naɓa. Non. Ɗum waɗetaake. Ko maa o landoo, landee avis makko on, o hollee kadi mo o faalaa on. Afan, faalaaɗo mo on. O landee est-ce que mo yiɗi? La plupart non, so tawi mo yiɗi, hay so wi'aali mo yiɗi, Nelaaɗo no maaki ɗon kadi e côté goo, ɓe maaki haray jawaabuha ko sukuutuha. Si o landaama si mo yiɗi, o fanki, o moosi, o huccirii to, si ko jiwo, haray la plupart himo yiɗi. Kono déjà so holli opposition makko wano ko landaa kon ka landal ɗoo. Déjà o holli jamaa on fof o faalaaka on gorko ɗon. Ɗon haray alaa ka goɗɗo ñeeñina. Ko si ko sonnaajo jombaaɗo seeda maa ƴoƴuɗo, on ɗon alaa, on ɗon ko yo wowlu direct. Déjà himo waawi ɗaɓɓande hoore makko hay moodi. So heɓii, ɓe okkitira mo non. Naa si o okkay hoore makko dey, attention, naa ɗum wi'ɗen. On faami? Ko woni on ɗon ɓaaray o jombanooma déjà, complexe alaa e makko, o alaa hersa sifa ko jiwo mari kon, jiwo mo jombaaka haa han. Ɗum le kay ɗen anndi hari ko hari. Jooni jiwɓe ɓen si ɓe faalaaka ɓe nayi mi faalaaka. Ko ɗum mi nanano maɓɓe no maaka wo hari, jiwo sa ƴamii mo, hay o hayni ma to o dogay. Na non fii, o inna himo faala ma. Mais bon, ɓay enen en tawaaka on génération ɗon. Enen ɗen anndi hannde, ka meɗen génération ji men ɗin, jiwo on so faalaaka, o inna mi faalaaka carrément. Alhamdu wa shukru lillah. Jooni non, ka landal ɗo, ɗum ɗo sellataa, musiɓɓe julɓe. Ɗum ɗo no harmi ka Lislaam, haray nde mawɓe o jiwo, nde baaba o jiwo tentini, si tawi ko baaba makko no wuuri, nde ɓe hulata Alla e fee ɗum. Nde worɓe ɓen, baaba ɓen hulata Alla e fee jiwɓe maɓɓe ɓen. Ta ɓe ƴettu tun jiwɓe maɓɓe ɓen, ɓe okkita, ɓe okka goɗɗo mo jiwo maɓɓe on faalaaka, mo jiwɓe maɓɓe ɓen faalaaka. Hay si kamɓe ɓe faalaa kaari, maa ɓe faaliraa mo intérêtji. Parce que woɓɓe kadi ɓe forsira e okkirgol jiwo maɓɓe on fii intérêt hun goo no ton. Hein? Tawata ko Alla tun e maɓɓe anndi ko honɗum ɓe woni waɗirde ɗum ɗon. Donc, hay si tawi no mari intérêt e makko, ma an baabaajo on ɗa yiɗi on suka, hawri jiwo ma on yiɗaa, haray programme, haray a kalike. No way wa si jiwo on no yiɗi kañum kadi goɗɗo goo, an a yiɗaa mo. Sabu raison valable. Anndi ara kam ka jiwo on o kalike. Donc ko ma baabaajo on e jiwo on ɓe faamondira e jiwo bani gorko jombayɗo mo on. Hara ɓe ɗiɗo kala non hiɓe faamondiri. C'est-à-dire okkitiroowo jiwo on e jiwo okketeeɗo on, hara hiɓe fottani kamɓe ɗiɗo, si wii kamɓe ɗiɗo, c'est-à-dire ko okkooɓe e okketeeɗo, e okkitirteeɗo, afwan. En faami? Haray okkugol jiwo, okkitirgol jiwo e hoore forcé, ɗum ɗon no harmi ka Lislaam, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray dewgal ngal, si tawi ngal fiɓaama, ngal humaama, إذا تم عقد النكاح مع الإكراه, si tawi dewgal humaama wondude e forsugol jiwo on, maa forsugol gorko on yo jombu on jiwo ɗon, فإن هذا العقد يكون موقوفا على إجازة المرأة. Haray ngal ɗon dewgal ko wenngaangal, ko suspendaangal. Ngal jugetaake ko ngal authentique, ngal jugetaake ko ngal inauthentique. C'est-à-dire, ngal jugetaake hingal selli taho, ngal jugetaake hingal ngal sellaa. Haray dewgal ngal no jonnitaa jiwo on. فإن أجازته صار عقدا صحيحا. Si finalement, ɓaawo nde o forceede, finalement o gomɗinanii Alla, o yondinike, o inni, bon, d'accord, jooni j'accepte, mi jaɓi, mi fawike e Alla. Jooni mi essaye, mi ndaaray. Haray ɗon automatiquement ngal selli. وإن لم تجزه فهو عقد فاسد. Si tawi tun o jaɓaali ngal, o rejeti, wano o rejetirnoo non ado ngal humeede. O rejetirii ngal kadi ɓaawo ngal humeede, haray ko dewgal zérowal, ko dewgal bonngal. Dalil mun, ñande goo jiwo arno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i ko, ayyo Nelaaɗo, إن أبي زوجني ابن أخيه ليرفع بي خسيسته. O wi'i wo ben an okkitirii lan ɓiɗɗo singa maɓɓe, maa wi'e ɓiɗɗo kotoo maɓɓe. C'est-à-dire ɓe okkitirii lan ka cousinjo an. E hoore ɗum min mi yiɗaa. Mi yiɗaa few. On tuma ko honɗum Nelaaɗo waɗi? فجعل الأمر إليها. Nelaaɗo maakani jiwo on, écoute, he kan. Dewgal ka baaba en maa okkitir maa ɗon, mi halfinii ma ngal. Jooɗo miijitoɗaa. Si tawi toujours a yiɗaa ka ben maa okku maa ɗon, tawi le a yiɗaa début ɓe okkii ma ɗon tun fii goɗɗum goo. Miijito, sa jaɓaali toujours, haray dewgal maa ngal hiɗa mari droit, ngal sellataa few, haray ngal bonii few. Si tawi finalement a miijitike, a tawi, bon, ya accepte finalement, haray ngal selli. Nelaaɗo halfini mo dewgal ngal, ɓe waɗi ngal e juuɗe makko. Raison pour laquelle wi'ɗen, فإن هذا العقد يكون موقوفا على إجازة المرأة، فإن أجازته صار عقدا صحيحا، وإن لم تجزه فهو عقد فاسد. Donc, haray ɗum ɗoo on sellataa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E ɓay woni Nelaaɗo halfinii mo ɗum, wi'ii mo jooni, mi jonnitii ma programme o. Si ɗa faala, a sellinii dewgal ngal. Si ɗa faala, a bonnii dewgal ngal. Donc, haray tigi tigi on, ɓay woni Nelaaɗo halfinii mo ɗum, kanko jiwo on, o wi'i tigi tigi on, haray mi daginii ngal Nelaaɗo, yaani mi accepti finalement, jooni mi jaɓi. Mi jaɓi. Donc, o alaano, o hari na obligé yo jaɓu. Himo waawno wi'ude tigi tigi on, haray mi faalaaka toujours, mi renonci few. Idan, si tawi wonii non jooni oo ɗoo bandiraaho landaaɗo, landanaaɗo ngal landal ɗoo, haray ka début déjà himo opposé. Ila o yahi kadi en yi'ii ɗoo ka landal himo mainteni position makko on. Parce que o jaɓaali yiidude e moodi makko e mbandi. En anndi oo ɗoo on landetaake si mo yiɗi maa o yiɗaa, maa himo validi maa o validaa. Yahi haa jooni o wi'i kadi o tortike hoore makko. Anndi ɗum ɗoo hannde kay naa fii innugol dewgal ngal ngal woni valide. Ila o yahi, o naɓaa ɗon e hoore forcé, o jaɓaali kanko e moodi makko ɓe yiida. Go'o. Ɗimmun ɗum yeru ko ɓe wondi ɗon kon, o wi'i kadi o tortike hoore makko. Anndi ɗon hannde kadi naa fii innugol kanko sonnaajo on o daginii ngal, o sellinii ngal. Donc, haray ngal ɗoo on ko ko dewgal fasid. Ko dewgal tawata ngal ɗoo ngal sellataa few. Idan, jooni non ka o tortii ɗon hoore makko, haray ko honɗun o jonnitata kanko kadi? Haray ko yo jonnitu teŋe on. Teŋe on o jonnitay. E si tawii he goɗɗi goo, piiji goo no ton ko o waɗananoo wano conci tata o gollitiraali ɗin ɗon, o utilisaali ɗi, o ƴetta o jonnita gorko mo o okkanoo on e hoore forcé, o jonnita mo, o inna ɓay tun haray ko jombirɗaa lan kon. Huunde feƴƴaali hakkunde men, kadi mi yiɗaama, haray kala ko tawi kon o utilisaali o jonnita gorko on. Haray ko ɗun woni ko haani kon. Kanko jiwo on, debbo on, tentinii ko o tortike hoore makko, hinaa faute makko. Haray ko yo jonnitu. On faami? Haray non kanko gorko on, no moƴƴi ka o tertoda e sonnaajo on kala ko o waɗani mo kon. On anndi Lislaam no noddi jiwo on yo jonnitu, yo debbo on yo jonnitu ila e teŋe e ko nantata e ɗum ɓay o tortike hoore makko. Lislaamu no noddi gorko on kadi yo moƴƴo e makko malgré tout. Hay so accidaali mo e piiji ɗin fow, himo waawi mo accidude e piiji goo. Hinaa non obligé. Himo waawi kadi hettude teŋe on, o hetta e piiji wano jooni conci ɗin, valise on e piiji goo no ton, keyeeji ɗi o soodannoo mo tata ɗi utilisaaka. Himo waawi hettude ɗii ɗoo piiji fow. Himo waawi kadi accude fow e juuɗe makko. Himo waawi kadi accude yoga e mun e juuɗe makko. Lislaamu no noddi mo e muɗum kanko gorko on. En faami, ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu, idha nakahtumul mu'minati." Ko onon yo gomɗinɓe, si on jombii rewɓe gomɗinɓe ɓen. "Thumma tallaqtumuhunna." Ɓaawo ɗum on accitii ɓe, "min qabli an tamassuhunna." Ko adii on yiidude e maɓɓe e mbalndi, "fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha." Haray alanaa on, alaa e dow maɓɓe, alanaa on droit e dow maɓɓe edda mo ɓe eddinotoo ka mooɗon, iddatu talaq. Famatti'uhunna, Allah wi'i, moƴƴee e maɓɓe, ko ɗum woni ñam, okkoree ɓe jawdi aduna, ko wiyetee matti'uhunna, wa sarrihuhunna sarahan jamila. Accitiron ɓe kadi accitande labaande. Hara na yo tinaakto e kammbugol. En huuwondiray, ɓay tun a yiɗaa lan. Hee, a arii ɗoo a yahii, a jombetaake ka gorko aduna. Sifa ñande goo banndiraawo no lanndanano ɗoo e lanndal, wallahi lanndal yurmungal, mettungal kadi. Ka o jomba, mi anndaa problème waɗi ton, o seedi e moodi makko, moodi makko kambani mo, wi'i, "A jombitetaake abadan." Tigi tigi on kala yaltuɗo fii makko, maa kala ka o jomba o wonata. Mi anndaa hay no ardunoo, mi yejjitii kon no question on ardunoo. Si tawi woni ko wi'unoo mo ko kala ka jombaɗaa a wonata. En tout cas ɗoo, o yahani mo karamoko e ko nanta sifa ɗin piiji, haray ɗum ko buy metti hakkunde ngal tagɗo lan on. Donc, ngañaneendi e bonki, kono o hettay. Ko kanko hettata ɗum, naa banndiraawo. Kanko waɗɗo ɗum, si tawi hawri ko goonga o waɗi ɗum, kanko lorri hoore makko. O sikki o lorri banndiraawo on, kono ko hoore makko o lorri. Donc, haray ɗoo, ka lanndal ɗoo, jooni non, si tawi wonii ɓe, parce que ɗoo weddodugol ngol ɗoo, karamokooɓe no yewti fii mum. O anndi weddodannde nden ko weddodalle ɗiɗi. Weddodugol e sonnaajo mum, yiida e mbalndi ndin, e weddodugol e makko ka tawata mbalndi no waawi feƴƴude hakkunde maɓɓe. Si tawi wonii ɓe weddodi ka tawata mbalndi no waawi feƴƴude, y a une possibilité, si tawi ɓe ɗiɗo kala non hiɓe hatonjini e yiidugol, no waawi newaade empêchement, huunde alaa, goɗɗo wonda e maɓɓe ɗon sakko na wona, haray hay si ɓe yiidaali, haray no konta ɓe weddodi, ko woni ɓe yiidaali ka mbalndi. Haray ɗon no konta ɓe, masalan, ɓe yiidaali ka mbalndi, kono haray tigi tigi on, ko ɓura firteede ko wi'aa kon min qabli an tamassuhunna, ko min qabli an tujaami'uhunna. Ko adii o yiidude e maɓɓe ka mbalndi tigi tigi. Woɓɓe ni hay so tawi woni ɓe weddodii kono ɓe yiidaali haa jooni ka mbalndi, haray ko faandaa ɗon haa jooni alaa fus edda ko ɓe eddinoo, parce que ɓe yiidaali e mbalndi malgré ɓe weddodii e suudu. En faami? Donc, haray ɗum ɗoo fow, woɓɓe kadi ko woni évitirde ko fii shubuha on. Ta ɓe weddodu e suudu jooni, wi'ee tigi tigi on ɓe yiidaali, hara le ɓe yiidiino, tata ɓay gooto seeditaake sinaa Alla, ɓe ɗiɗo kala non ɓe suuɗa ɓen ne ɓe yiidaali, fii tun ta edda waɗu maa ko nantata e ɗum. Donc, bref, haray ko raɓɓiɗi kon, Qur'aanu ko wi'i, ko on jombiiɓe, on accitii ɓe, on yiidaali, karamokooɓe firooɓe ɓen ɓe inni, min qabli an tujaami'uhunna, ko ɗum woni min qabli an tamassuhunna. Ko adii on renndude e maɓɓe, haray alaa edda ko ɓe eddinotoo. Si en yaarii ko aaya on firti kon ka kene, maa wi'en ko aaya on yewti kon ka kene, e ko karamokooɓe firooɓe ɓen yewti kon, haray ko jimaa'u faandaa ɗon e massu on ɗon, haray oo ɗoo banndiraawo kaa makko on, haray alaa edda ko o eddinoo. Ɓay tun ka lanndal ɗoo wi'aama o yiidaali e moodi makko. Qur'aanu wi'i si o yiidaaka e makko, haray edda alaa ko o eddinoo. Kono ammaa jonnitugol ngol, haray o jonnitay piihoy koy, yeru woo ko tawi no waawi ɗumannaade. Si gorko makko on non accidii mo e mun, haray ella woo alaa. Wa akhiiran, haray baabiraaɓe e neeniraaɓe e bappiraaɓe, haray anndee ka lislaam, sellataa ka jiwo forcé o okkitiree ka o yiɗaa. Sellataa kadi ka suka o forcé o okkee jiwo mo o yiɗaa. Haray ko yo en faamu ɗun, haray annde lislaamu no kondani ɗun, si dewgal ngal humaama e hoore ɗun ngal sellataa, sinaa hara finalement jiwo okkitiraa ɗon o jaɓu, ɓaawo nde o forseede, o jaɓa o inna jooni o jaɓi. Jooni non, hiɗen anndi ka lislaam ko honɗun woni ko faandaa kon ka okkugol ɗuma, ɗon anndi ko faandaa ko mawaddatan wa rahma. Ko yo wonu giggol e yurmeende. Si tawi woni non jiwo on e gorko on ɓe okkitiraama, ɓe okkindiraama, tawi non ɓe yiɗindiraa. Haray ko honto woni ɗon mawaddatan e rahma on? Fa ayyu mawaddatin wa rahma fi dhalik? Haray ko honto giggol e yurmeende wonata ɗon? Si tawi dès le départ oya yiɗaa, jiwo on yiɗaa. Hiɗen anndi taw hay si mo yiɗi yahi haa à un moment donné, fayda o tin aroyay haa tawa fayda mettiti mo e ko nantata e ɗum. Na non fii si tawi woni dès le départ o yiɗaa. Kono ɓe wata wondirde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray accen ɗum, ɗum ɗon no harmi ka lislaam. Haray ko ɗum mi marno kon ɓangina ɗo. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.